Һаумыһығыҙ, хөрмәтле уҡыусылар! Бөгөн һеҙҙе телдәр башҡорт теле дәресенә саҡыра. Әйҙәгеҙ уның менән бергәләп башҡортса һөйләшәйек. Иң беренсе тиҙәйткес әйтеп ҡарайыҡ. Тиҙәйткесте тиҙерәк һәм шул уҡ ваҡытта асыҡ итеп әйтергә кәрәк. Һылыубикә 8 һарыҡ һуйған. 8-е лә һимеҙ. 8-нән дә 8-әр һауыт, һыуыҡ май сыҡҡан. Был тиҙәйткес һимеҙ генә һарыҡтар тураһында. Ә хәҙер уны тиҙерәк әйтеп ҡарайыҡ. Һылыубикә 8 һарыҡ һуйған. 8-е лә һимеҙ. 8-нән дә 8-әр һауыт, һыуыҡ май сыҡҡан. Ә кем тағы ла шәберәк әйтә алыр икән? Һылыубикә 8 һарыҡ һуйған, 8-е лә һимеҙ, 8-нән дә 8-әр һауыт, һыуыҡ май сыҡҡан. Ай, афариндар! Үҙегеҙҙең телегеҙҙе тағы ла шымартығыҙ. Ә хәҙер иғтибар менән һүҙҙәрҙе тыңлағыҙ. Уларҙың барыһында ла ниндәй өн ҡабатлана икән? Плащ, щетка, щи. Уйланығыҙмы? Әлбиттә, был щ өнө. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Щ тартынҡы, һаңғырау, һәр саҡ нәҙек. Һәм алфавитта уны айырым хәреф итеп әйткәндә, беҙ уны ща дип әйтәбеҙ. Артабанғы һүҙҙәрҙе тыңлағыҙ. Врач, чабан, чемпион. Был һүҙҙәрҙең барыһында ла ниндәй өн ҡабатлана? Кем уйланы? Афариндар! Был ч өнө. Ул тартынҡы, һаңғырау һәм һәр саҡ нәҙек. Бөгөн беҙҙең тема щ һәм ч хәрефтәрен иҫкә төшөрөү, ҡабатлау. Һәм шуны әйтергә теләйһеҙгә телдәр. Был хәрефтәр, был өндәр күберәк сит телдән ингән һүҙҙәрҙә осрай. Башҡорт һүҙҙәрендә улар осрамай. Ә хәҙер ошо хәрефтәр, ошо өндәр булған һүҙҙәрҙе бергәләшеп уҡыйыҡ. Щи, щетка, плащ, борщ. Афариндар! Тағы бер тапҡыр күҙ йүгертеп кенә уҡығыҙ. Щи, щетка, плащ, борщ. Врач, часовой, чемпион, чабан. Тағы бер тапҡыр күҙҙәр менән уҡыйбыҙ. Врач, часовой, чемпион, чабан. Ә хәҙер телдәр һеҙгә чабан тураһында һөйләп үткәһе килә. Чабандар тип, тау башында һәм алыҫ ерҙәрҙә һарыҡтарҙы күмәкләп көтөүсе, көтөүселәр ҙә итәләр. Ул чабан тураһында бер һөйләм дә төҙөгән. Чабан тауҙа һарыҡ көтә. Һәм һеҙҙең менән бергә һөйләм тураһында белгәндәребеҙҙе лә иҫкә төшөрөп үткәһе килә. Һөйләм тамамланған фекерҙе белдерә. Һәр саҡ ҙур хәрефтән башлана һәм аҙағында йә нөктә, йә һорау билдәһе, йә өндәү билдәһе ҡуйыла. Ә хәҙер телдәргә врач тураһында һөйләм төҙөргә ярҙам итегеҙ әле. Кемдең һөйләме матурыраҡ булыр? Уйланығыҙмы? Афариндар! Ә хәҙер телдәрҙең һөйләмен уҡып ҡарайыҡ. Мин үҫкәс врач булам.
Ҡарағыҙ, һөйләмдең башында ҙур хәреф яҙылған. Һеҙҙең әлифба китаптарында 137-нче биттә шулай уҡ «Мин Сабир» тигән текст бар. Хәҙер беҙ был текстты тулыһынса уҡымаясаҡбыҙ, бер нисә һөйләмен генә уҡып китәсәкбеҙ. Был һөйләмдәрҙе дөрөс итеп уҡырға өйрәнгәс, текстты бер нисә тапҡыр телде шымартыр өсөн үҙ аллы уҡып сығығыҙ. Чапаев тураһында кино ҡарағаным бар. Кем икән ул Чапаев? Чапаев элекке граждандар һуғышы ваҡытында бик ныҡ билдәле булған командир. Уның тураһында бик күп кинолар ижад ителгән. Тағы бер һөйләм уҡып китәйек. Чуковский балалар яҙыусыһы. Уның менән һеҙ азбука дәрестәрендә танышҡанһығыҙҙыр. Уның әҫәрҙәре бөтәһенә лә билдәле. Беҙҙең китапханала уның «Йыуындыр» тигән китабы бар. Тағы бер тапҡыр был һөйләмде күҙҙәрегеҙ менән уҡып китегеҙ. Беҙҙең китапханала уның «Йыуындыр» тигән китабы бар. Ниндәй китап икән ул? Йыуындыр, майдадыр икән. Был персонажды беҙ барыбыҙ ҙа бәләкәй саҡтан беләбеҙ. Тағы бер һөйләмде уҡып китәбеҙ. Чайковский композитор. Композитор ул музыка уйлап сығарыусы кеше. Бына ул Чайковский. Ул бөтә донъяға билдәле композитор. Уның «Аҡҡош күле» балеты барыһына ла билдәле. Русса «Лебединое озеро» тип атала. Ҡәҙерле уҡыусылар, ошо һөйләмдәр осраған тексты өйҙә үҙ аллы, һәйбәт итеп, матур итеп уҡырға өйрәнегеҙ. Хәҙер телдәр менән был текстта осраған оҙон һүҙҙәрҙе уҡырға өйрәнәйек. Уларҙы дөрөс итеп уҡыр өсөн ижекләп уҡырға кәрәк. Өй, рә, нә, сәк, беҙ. Хәҙер ҡушыбыраҡ уҡыйбыҙ. Өйрәнәсәкбеҙ. Исемендәге. Исемендәге. Бергә уҡыйбыҙ. Китапханала. Китапханала. Афарин. Хәҙер күҙҙәрегеҙ менән генә уҡып сығығыҙ. Афарин. Был һүҙҙәрҙе уҡыу һеҙгә ҡыйын булмаҫ. Нимә белдек һуң бөгөнгө дәрестә? Әйҙәгеҙ телдәр менән бергәләп ҡабатлап китәйек. Тартынҡы һаңғырау һәм һәр саҡ нәҙек икәнен ҡабатланыҡ. Шулай уҡ. Тартынҡы һаңғырау һәр саҡ нәҙек һәм һөйләм тамамланған фекерҙе белдерә икәнен аҙағында нөктә, өндәү билдәһе, һорау билдәһе һәм ул ҙур хәрефтән башланғанын ҡабатлап киттек. Был белемдәрегеҙҙе юғалтмағыҙ, онотмағыҙ, уҡыусылар. Һәм әлбиттә телдәр һеҙгә бәләкәй генә баш ватҡыс та әҙерләгән. Төрлө һүҙҙәрҙән мәҡәл төҙөргә кәрәк. Бергәләшеп был һүҙҙәрҙе уҡып китәйек. Егет, ҙә, төрлө, кешегә, 70, аҙ, һөнәр. Был һүҙҙәрҙән ниндәй мәҡәл килеп сығыр икән? Йәгеҙ тикшереп ҡарайыҡ.
Телдәрҙең мәҡәлен уҡыйыҡ. Егет кешегә 70 төрлө һөнәр ҙә аҙ. Кем аңланы был мәҡәлде? Кемдәр аңламаған, руссаһын уҡып китәйек. Бравому молодцу мало и 70 ремесел. Тимәк, үҙен егет тип һанаған кеше күп төрлө эштәр эшләй белергә тейеш. Һәм бына беҙҙең телдәр ҙә шулай. Ул башҡортса һөйләшергә лә ярата, уҡтан да ата һәм төрлө китаптар ҙа уҡый. Һәм ул һеҙҙең менән киләһе осрашыуҙарға тиклем һау буллаша. Һау булығыҙ, дуҫтар!